ມື້ນີ້ຊິພາລູກໆ ແລະ ຄອບຄົວໄປຫຼິ້ນປ່າຫິນມະພານ ແລະ ຊິພາເພື່ອນໆໄປພ້ອມກັນ. ປ່າຫິນມະພານກໍມີເດີ້ ມີງາມຫຼາຍເດີ້ ຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ. ອັນນີ້ແຫຼະ ນີ້ແມ່ນຕຶກອາຄານ ແລ້ວກໍມີສວນດອກໄມ້ ສວນພືດຜົນລະໄມ້ ມີທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ມີທັງຜູ້ຊົມ ຄົນມາຫຼາຍສ່ຳນີ້ເດີ້. ອັນນີ້ເຂົາປ່າຫິນມະພານ ອັນນີ້ແມ່ນພື້ນທີ່ຂອງມັນ. ອັນນີ້ພວກເຮົາຊິໄປ ຕອນນີ້ພວກເຮົາຢູ່ບ່ອນນີ້ ຢູ່ບ່ອນນີ້ ພວກເຮົາຫາກໍເຂົ້າມານີ້. ອັນນີ້ມີຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເດ້. ທາງນີ້ເດີ້ ເບິ່ງກ່ອນ ພື້ນທີ່ນີ້ມັນກວ້າງໃຫຍ່ໄພສານ. ເຂົາເຮັດຫຼາຍຢ່າງເດີ້ ສະຖານທີ່. ມານີ້ ແລ້ວກໍມີເຮືອນເດັກນ້ອຍ ເຮືອນຈຳລອງເດີ້. Let's go. ນີ້ ເຫັນເດັກນ້ອຍຢາກຫຼິ້ນ. Yeah. Oh, no. Hold it. Go, wow, go backpack. I told you to bring a backpack. Ethan. Look. ເບິ່ງຜູ້ນ້ອຍໄປຫຼິ້ນ. ອັນນີ້ເຮືອນຫຼັງນ້ອຍໆ. Hi. ຄັນຮົ່ມ. ພື້ນທີ່ໃຫ້ເດັກນ້ອຍເຂົ້າໄປ. ອັນນີ້ມັນ ໂຕະນີ້ມັນ apple and banana. ອັນນີ້ແມ່ນ Asian pear. ອັນນີ້ແມ່ນງູຈຳລອງ. ນີ້ແມ່ນຫາງຂອງມັນ. ນີ້ແມ່ນຫົວ ແລະ ມັນຄົດຕົວ. ຄົນເຂົ້າໄປໃນໄດ້ເດ້. ຫາງຂອງມັນຄົດຕົວແບບນີ້ ແລ້ວກໍໄປທາງນີ້ ແລ້ວກໍໄປທາງໂພ້ນມາ ແລ້ວກໍຫົວມັນຢູ່ນີ້. ອັນນີ້ມັນງູຈຳລອງ. ເດັກນ້ອຍຍ່າງໄປເສັ້ນທາງນ້ອຍໆ ໄປເສັ້ນທາງຄົດຄ້ຽວໄປມາ. ອັນນີ້ແມ່ນສະພານເດີ້ ສະພານລອຍ. ຄົນຍ່າງໄປທາງເທິງໄດ້ ແຕ່ພວກເຮົາໄປລຸ່ມນີ້. ແຖວນີ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດຕັ້ງໂຕະຕັ້ງນີ້ໃຫ້ຄົນພັກເຊົາ. ອັນນີ້ແມ່ນບ່ອນຫຼິ້ນ. ໄປຕໍ່ ໄປຕໍ່. ອັນນີ້ແມ່ນຈຳລອງນົກຍູງ ຈຳລອງນົກຍູງເດີ້. ອັນນີ້ແມ່ນຈຳລອງສວນນ້ຳ. ອັນນີ້ແມ່ນນ້ຳໜອງ ຈຳລອງໜອງ. ແລ້ວກໍມີນົກມາຖ້າກິນປາ ແຕ່ວ່າເດັກນ້ອຍເຂົ້າໄປໄດ້ເດ້. ເດັກນ້ອຍເຂົ້າໄປໄດ້. ນີ້ເດ້ ລູກບັກນ້ອຍໆນີ້ຊິໄປເຮັດສະໄລນີ້. ບັກນ້ອຍໆຊິເຮັດສະໄລນີ້. ມາແລ້ວ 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 ບັກນ້ອຍໆມາແລ້ວ ບັກນ້ອຍໆມາແລ້ວ. ເຈົ້າຂອງ. Go again. Go again. ສອງຈິດສອງໃຈ ຊິໄປຫຼືບໍ່ໄປ? ໄປອີກວະ? ມັນເຂົ້າ ບັກນ້ອຍໆເຂົ້າໄປ ແລ້ວກໍສະໄລມາທາງນີ້ນີ້. ບັກນ້ອຍໆເຂົ້າມາແລ້ວ ບັດນີ້ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ. Let's go. Let's go. ໄປ ສອງຄົນ ໄປຕາມ ໄປນຳແມ່. ກຳລັງຊິມາ. You go first, you go first. ຊິອອກມານີ້ແລ້ວ ຊິອອກມາແລ້ວ. ວ້າວ ອອກມາ ຫຍັບມານີ້. ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ. ອັນນີ້ເຮົາກໍໄປນອນຢູ່ເປນີ້ ນອນຢູ່ເປນີ້. ເຫັນເດັກນ້ອຍຂຶ້ນໄປ. ນອນຢູ່ເປນີ້ກໍໄດ້. Look ທັງຄອບຄົວນັ່ງກໍໄດ້. Not touch it, okay? ວິວ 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 ບາບາ. ຄົນນ້ອຍຫຼາຍໆ ຄົນນ້ອຍຂຶ້ນໄປ ເດັກນ້ອຍຂຶ້ນໄປ. ອັນນີ້ແມ່ນຕຶກສາມຊັ້ນ ສູງບໍ່ສູງນີ້. ແລ້ວກໍເດັກນ້ອຍຍ່າງໄປຕາມຕາໜ່າງຕາຂ່າຍນີ້ ແລ້ວກໍຂຶ້ນໄປຫັ້ນ ເບິ່ງ ມີຄົນຂຶ້ນໄປຕາຂ່າຍຫັ້ນ. ອັນນີ້ກໍດ້ານໜ້າຂອງນົກຍາງ. ຂຶ້ນໄປ ຂຶ້ນໄປ ໄປທາງນີ້ ນີ້ ທາງນີ້ ນີ້ ກະຕ່ານີ້ ທາງກະຕ່ານີ້ ນີ້ ນີ້ ຕົວນີ້. Hold this, hold this, and then turn this way, turn this way. Okay, go up. Okay. ພວກເຮົາມາສູງໆແລ້ວ ພວກເຮົາມາສູງແທ້ສູງວ່າ. ທາງນີ້ ຖ່າຍທາງນີ້ໄປໃນ. ຫຼັງຈາກອອກມານີ້ກໍມາຮອດນີ້ກໍໄປທາງນີ້ນີ້. ເດັກນ້ອຍໄປແລ້ວ. Max, I'll be up here. Wait, look. ອັນນີ້ແມ່ນ ຖ້າຊິຂຶ້ນໄປເທິງກໍຍັງມີບ່ອນໄປ ຊັ້ນທີສາມ ຊິໄປນີ້ ເບິ່ງ ເດັກນ້ອຍໄປ ເດັກນ້ອຍໄປຫັ້ນ. Let's go. Good job, man. ເບິ່ງ ຜູ້ນ້ອຍ ເດັກນ້ອຍໄປຫັ້ນ. ອັນນີ້ກໍມີສະພານລອຍໄປທາງນັ້ນ ໄປຢູ່ທີ່ຕຶກນີ້. ມັນຄ້າຍຄືກັບສະຖານທີ່ ອັນເຂົາເຈົ້າ ຄ້າຍຄື Go, go down. Yes, go. Just go. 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 I go. I go. I go. Let's go. Let's go. We go. We go. Come. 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 Lola, you lost your shoe down there. Hello. Yep. Yep. You made it, Yep. Caroline. Good job. Yep. Okay, now don't go by yourself. Okay. The only thing you can say is you can't fall through. Okay, go by yourself. So, nothing to be scared of. Okay, now go by yourself. Okay, good job. Yeah. ບັກນ້ອຍໆຊິໄປຂ້າມສະພານຕາໄຄໄປ. ຂ້າມສະພານຕາໄຄ ໃກ້ຊິຊອດ. Are you a monkey now? You are you monkey. I'm scared of heights. Let's go, let's go. Okay, then let's go. You gotta go. But if you think it's gonna be here. Turn, go straight or turn left or turn right? Turn right. Do you wanna go down slide? Go, go slide. Oh, Ethan. Yeah. Oh, that's a high, tall slider. Okay, go. Whoa. You want slide? You want slide? You want slide? You want slide? Go. Go with me. No? You want to go? Yeah. Sit down. Sit down. Okay. Go together. Okay, go. Wow. Ready? Okay. Okay. Where do you want to go next? Right there? Are you getting hot? If so, let me get ໄປເດີ ອີເຕີ. Wow, that's pumping, huh? Oh, water. Look, you pump water. You pump water, go up there. Can you do it too? Go, try it. Whoa, wow, wow, brother pump. Look, brother pump water. Go. Ethan. Whoa, whoa, whoa. Look, look. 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 Take this water fountain. There. Thank you. Hello? ອັນນີ້ມັນຄືກັບ ອັນນີ້ເຂົາເຮັດ What happened? What happened? What happened? What you talking about? Yeah. I'm gonna get dropped out. Shot me in the face, you see? You shot me in the face. ອັນນີ້ມັນແມ່ນເຮືອກຳປັ່ນ. You thirsty? Good. Go in the water. Get your butt in the water. Go. Go, I'll take picture you. Go run. You want to go up there? Push it. Look, puab txawb tau cov, pob zeb zoo nkauj no. Take picture. Look, look this, Ethan. Lai, look. Koj paub na. ມີສະຖານທີ່. Ask them if they're, ask them if they're ອັນນີ້ຕົ້ນໄມ້ກັບຫົວ, ຕົ້ນໄມ້ກັບຫົວ. ເຂົາຈະເອົາຮາກໄມ້ມາໄວ້ນີ້. One, two, three. Look, look what? Oh, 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 squirrel. ຕົວນີ້ມີຕົວ squirrel ມີຕົວກະລອກ ເພື່ອນໆ ມາ. Need the hand? Really? Look, ຕົວກະລອກມາກິນຜົນລະໄມ້. Go stand by this little squirrel. Oh, oh, wait, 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 stand there. Oh, stand the squirrel. Oh, it's a real squirrel. I thought it was a fake one. Go closer. Carrot. Huh? Carrot? I'm gonna look for squirrel and eating carrot. Yeah. I will go out. It's a real. It's a real one. See? Hello. ໄປລະ ມັນໄປຫຼິ້ນ ມັນບໍ່ໄດ້ໜີ ມັນຊອກຫາໝາກໄມ້ກິນ ກິນໝາກກອກ. He thought, yeah, he thought it's something, you give him something to eat. ບໍ່ມາຈິຈົນນ້ອຍໆ Ethan. Don't throw too hard. He scare you. ສະຫັນ ຕົ້ນໄມ້ກັບຫົວຢູ່ທາງນີ້. ອັນນີ້ຕົ້ນໄມ້ກັບຫົວ ມານີ້ແລ້ວກໍຜ່ານໄປ. ອັນນີ້ຂຶ້ນໄປເຖິງເອລຽນ ໝາກໄມ້ ເອລຽນໝາກໄມ້ ໝາກໄມ້ເອລຽນ ໃຫ້ຄົນຂຶ້ນໄປ. I wanna be my tiny shoe. I wanna be my sandal. Not get the time. ຈາກນີ້ແລ້ວກໍມາທາງນີ້ ກໍໄປທາງນີ້ ແລ້ວກໍມີບ່ອນຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ອີກ ສະຖານທີ່ຫຼິ້ນ. ອັນນີ້ກໍມີປະຕູຮົ້ວເຂົ້າມານີ້ ແລ້ວກໍໄປທາງນີ້. ຂຶ້ນພູ ຂຶ້ນດອຍ. Okay, let's go. ກະຈອກ ນີ້ບໍ່ແມ່ນນົກກະຈອກເດີ ນີ້ແມ່ນນົກທຳມະຊາດເດີ. ມັນຫາງຍາວໆ ໂຕຈ່ອຍໆ ຫາງຍາວໆ ມັນບິນແລ້ວ ບິນອອກແລ້ວ. ໄປກັບເດັກ. ໄປກັບເດັກໆ. ຊິໄປທາງນີ້. I'm only coming up if you guys will ride the swing. ອັນນີ້ໄປທາງນີ້ກໍ slide down ບັດມາທາງນີ້ກໍໄປລົງທີ່ຕາຂ່າຍ. ໄປທາງນີ້ມັນຍາກ ລົງທີ່ຕາຂ່າຍ. ແບບນີ້ເດີ ພວກເຮົາມາທາງນີ້ມາ ແລ້ວກໍໄປທາງນີ້. ເສັ້ນທາງ ທາງລົມຫັ້ນ ຜ່ານມານີ້. ແລ້ວກໍໄປທາງນີ້. This is spider web. You want to go left? Go to the spider web. ຍັງອີກໄກ. ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າແມ່ນ spider web ເສັ້ນທາງຂອງ Spider Man ເສັ້ນທາງຂອງ Spider Man ໄປນີ້. ເມື່ອສຸດນີ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຜ່ານ spider web ນີ້. ພວກເຮົາມາທາງນີ້ມາ. Go to the slider, okay? ເດັກນ້ອຍມາຮອດນີ້ ເດັກນ້ອຍບໍ່ກ້າໄປ. ອັນນີ້ແມ່ນຜູ້ໃຫຍ່ 10 ປີຂຶ້ນ 8 ປີຂຶ້ນໄປ ຈຶ່ງລົງໄດ້. ສ່ວນເດັກນ້ອຍ 2-3 ປີກໍກັບໄປທີ່ slider. ພາເດັກນ້ອຍມານີ້ແລ້ວ ເດັກນ້ອຍກໍດີໃຈວ່າເພິ່ນເປັນ Spider Man. This is a spider house. ຫຼັງຈາກພວກເຮົາອອກມາທາງ slider ນີ້ ແລ້ວກໍຈະໄປທາງນີ້. Okay, you good. Let's go. We on the line. Be on the line. Yes. Put in turn up and then you can go. ນີ້ເດີ. Are you ready, Ethan? Yeah. Come back. You good? Ni thawb tsis tau. Ready, Ethan? Cho, cho, cho. Okay. I'll hold it for you. Okay. Yes. Hold tight. Hold tight. I'll go with him. I'll go with him. Wait, wait. Hold on tight, hold on tight. Go. Go, monkey can go. Let's go. Koj los nta qe qe lug tsis laij. Too low. There you go. Good job. Good job. Okay, share. Okay, share. Okay, share. Yeah. Go. Go somewhere else. Good job. ນີ້ເຂົາລ້ຽງປາ ເບິ່ງປານີ້ ຈິບ ຈິຈອກ ນີ້ປາກົດແດ່ ປາໄນແດ່ ປາໄນແດງ ປາໄນເຫຼືອງ ປາໄນຄຳ ປາໄນຄຳ ປາກົດໃຫຍ່ໆ. Cov dlub ntse tuaj kub ne, koj puas tau noj los? Cov no thiab cov peb nus nus. Haj tsis kub kub. ໄປ. ນີ້ກໍແມ່ນເສັ້ນທາງອ້ອມຮອບໜອງ ອ້ອມຮອບທະເລສາບ. There you go. ນີ້ແມ່ນຕົ້ນແປກເດີ ຕົ້ນໄມ້ແປກ. ອັນນີ້ຕົ້ນໄມ້ລຸງລິງ ໄມ້ລຸງລິງ. Cov nuav mas zoo ib yam li yog cov thwj suab tsawv, yeej yog tab kus ntoo cab ntag, tab sis xyov puas yog thwj suab. Ntshe yog tsis yog, tab sis mas yog tab kus cab ib yam nkaus, cab hab thuv na yom. Nws kuj tsis yog thuv kag hab, kuj tsis yog cov cab qaub hab, hab kuj tsis yog npeb hab, nws kuj yog ib qho tab kus cab. Qhov no kuj muaj ib lub pas ntses, ub, ntxim muaj ntses kawg. Qhov no mas ntxim muaj ntses kawg no. Puab txhob txwm khawb tub tub kom dlej txhawv no, dlej txhawv no lug rau hauv lub pas lub luj hauv qab no. ອາກາດ ບັນຍາກາດດີໆ ເສຍແຕ່ຮ້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າກໍຍັງດີກວ່າຍາມໜາວ. ແລ້ວກໍມື້ນີ້ກໍຖືວ່າເຄັນໄຄໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ. ທາງນີ້ກໍທະເລສາບຢູ່ນີ້ ຄົນກໍໄປຫຼິ້ນຄາຍັກ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ມີນົກມາອາບນ້ຳ ພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງນີ້ ມີນົກມາອາບນ້ຳ. Thaij dluab yom, thaij dluab. ອັນນີ້ເດີ ນີ້ພວກເຮົາມາ nyob no, ib tes nyob no, tso tom qab no haj tsis pum. Tuaj nrag thaij dluab tuaj aiv ces. Saib koj nav. ໄປ ໄປ ນີ້ສານເຈ້ ເຈ້ ເຈ້. Slide, slide, go Ethan. Wait, wait, wait for baby ໄປ. Wait for. Okay, Ethan go too. Wait a little bit, okay? Wait a little bit. Like, wait for them. Wait, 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 not yet. Let him go. Okay. Okay, you go. Put your feet up. So fast. Come in. Ethan, come in. Ready? One more time. Uh-oh. My pants are not work for this. Bro, I'm watching Bible Challenge. I drive myself. Okay, go to the fan, mate. Okay. I drive myself. Myself. Remember, I drive my hair. I do my hair. Now, I'm gonna go take a shower. Go, go to the water. Thank you, thank you. Bubbles! You good, you good. It's a boat. Bro, what? Wait, wait. It's okay, txhob has lus. Kuv tsis tau li lawm. Tau ib vij nuav tsis tau moog li lawm. Kuv twb tsis tau moog ntev lus. Tsis ntsib. You know it's gonna come out the other way really good. My coworker, she had her gallbladder removed, and she says, yeah, usually when she eats something, like, something heavy. Hello. Hả? Yeah. Oh, uh oh. Hi. Koj tso cev zog hab, tso cev zog dlha kom thaj lawm. Ua, ceev dlhau lawm. Ua, ceev tag npaum lawm es. Ok. Careful, 中到好了，出出出出，用啊。Tes npaum koj lawm. Tsis laib mus rau zoov ces dlha hauv tsev no ces zoo no xwb tas. Saib, saib ko taw. Tso yau zog, tso slow, slow. You're too fast. Ub, koj yuav tso cev ntxiag, koj dlha tsis tag os. Cev dlhau, cev dlhau. Cev dlhau. Tua. Ub, ub, sab ub. Pais tso zis pais. Mus tso zis. Mus, mus tso zis. Mus, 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 mus. Mus tso zis. Pais lawm. Oh, what? Mus, mus, mus. Hey, right there. Oh, right here, right here, wait. Open. Yeah, right. Ready? Yeah. Open. Yeah, go. Oh, see your truck. Yeah. Yes. Bye bye. Take out your backpack. Okay. Sit down. Get your truck and tractor. Sit down. Yeah. Okay. Yeah. Whoa. It's so hard. Okay. Tuav lub phone, tuav lub phone, Daddy. Daddy, okay, do this. This one too. Which one? Oh, right here, right here, right here. Ah, yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Okay, laib lawm, laib lawm, laib lawm. Dim tso. Tso, tso. Laib lawm, good job lawm. Yay, good job. Got it? Yeah. Okay, bye. Ha ha. Yay, Ethan right here. Ethan right here. Are you ready? Yeah. We go home? Yeah. Okay. Bye. Bye. See you at home. See you at home. Ah, Ethan got me. Yes. Crazy. Hello. Ooh, I want a cheeseburger, please. Okay. Ta-da. There you go. Thank you. You're welcome. Bye. I want a ice cream, please. Okay. Ta-da. Here you go. Thank you. Okay, there you go. So good. So good. Thank you. You're welcome. I want a taco, please. Okay. There you go. I want fries, please. Okay, ta-da. There you go, fries, salmon fries. Okay, thank you. This is so good. Hello. Hello. I want a banana, please. Okay, banana. There you go, banana. Okay, thank you. Hey, I want a sandwich, please. Okay. There you go. Thank you. Hello. Hello. I want a, I want, I don't know. Okay. There you go. Cheeseburger. Thank you. You're welcome. That's the Taco Tuesday special. Hello. Taco. Can I have a taco? Yeah. There you go, taco. Okay, thank you. Choo, choo. Hey, wait, wait. Can I have an orange? Okay, yeah, yeah. There you go, yeah, yeah. You're welcome. Can I have a strawberry, please? Okay, there's a strawberry. Here you go, a strawberry. Thank you. You're welcome. ອໍຕູ່ມີຕູ່ ແມ່ຢໍກູເລຕູ່ເຈ ກູຫາເລໂນໂທແມ່ເນີມາ ຢໍຫາຕາ ຢູ່ສາງຢໍອີຕູ່ຈູ ຕາສີ ຢູ່ຈ້າງມົວຢູ່ຂໍໃຈໂຕໂລປູ ເຈຢູ່ຈູເມືອງໂອອີຕູ່ເຈເນີມາ ເທົ່າຢູ່ສາງໂອຕູ່ຈູເລີ ຢູ່ຢໍຈູຍົງຈາໂລປູຢູ່ລູເຈໃຈໂດນດາ ຢູ່ຊາຈີຍໍຢໍອີຕູ່ຈູເນີມາ. Bookmark, eh? Right here. Let me show you how you bookmark. Hey, hey, excavator. Excavator. Oh, yeah, okay. Rainbow first. Rainbow first. Good job. Put right here. Put right. Ball not supposed to on there. Right, right. Right there. Có màu gì? Ethan. You go here. You go here. Okay.